Este fue el modo de llegar a mi casa el día de hoy. Arriba. No, yo no voy para allá. Ahorita le mandamos una. Pero ahorita. Ahorita le mandamos una. Gracias, oficial. Muy amable. Esta fue la manera de llegar a casa hoy. Adiós. La policía del estado me echó el rey a la casa. Así es como estaba ahí. Todo vacío. Bueno, tuve que dejar mi carro resguardado y llegar a casa a pie.